Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acá gorí añárar Rohingya maa boin baf bái ókkol, onora beggún gom asó buli aré, alhamdulillah, añí gom así. Toi aijja kessú hotábattá hoiyum, zibá dila Rohingya koumolla átiyar dóijje uggwá tonzim, zibár nam RSO. Toi ibáre de hás gorí onora beggúne sino, acá gorí añára sino buli aré. Toi RSO r bái ókkol, onorare kessú hotábattá hoiyum, in acá gorí fúniba buli aré. Toi bái ókkol, zin muúntu onora sóbi dehór, in óilde RSO r bái ókkole endilla zero point or mazé hámela goijjíl de, hé halotor video. Bolke RSO hoódde íbaye mane zendilla Bormar hókumote Mog loiyaré miliyaré Rohingya koumoré 2017 mazé genocide goijjé, héndilla gorí genocide, fú fú ek kudilla, ek kudilla gorí aré sare, hé RSO loiyaré sare, Bangladecor department zibá, zibá uggwá niki mane Bangladecor DGFI hoó, itarálla só miliyaré sare mane muzur Rohingya koumoré uggwá genocide goijjé, cúñço mikká gorí aré Bormar hókumote goijjé de, tinara keram mane cúñço diriya. Ibáre Bormar hókumote goijjé de, ibáre ek lombor hoilé, ibáre sare dui lombor hoó za. Buijjó niya? In bidini ókkole sare, mosjid madrasa sare furai dito no báfe de. Ó lekin itara aijja nizor koum ói bade, nizor zati ói bariyo, RSO re maitto zar buli hoiyaré, há, RSO re maitto zar buli hoiyaré, muhajir kemor mazé sare, mane diyan zero point elaka asé, zero point asé, iyar mazé sare ki hoó, DGFI hoó de, itara loi Bangladecor department area. Toi RSO loi mili bade, toi maa boin asíl hínoré genocide goijjé. Toi hái, thík asé, mor bái, en tuáñra héndilla zulum beca beci goijjó de, héndilla añár hañsé report ókkol asé. Buijjó né? Héndilla muhajir kemottún dhoilla dhoilla maincé añár hañsé message ókkol ar héndilla direct call mari bade hotábattá hoiyé de, añáre héndilla sobut ókkol diye añáre aiccí de asé. Ó lekin añí social media mazé bair goríbolla no sair. Toi onoráre añár mukór zuban loi ar kessú hotábattá hoiyum, bái ókkol acá gorí fúniba. Duk laileyó mane duk hoctho gorí ar ekkana gorí kucíc gorí time diyaré fúniba buli ar acá gorí. Toi ki hoó mane onora beci deri foijjonto RSO hoódde tonzim híba baine de beci deri óiye bái en. Tuáñra ze koumor ekkán faida gorí di no faro. Toi no faro, no faro de óite aijja 25-40 bosór foijjonto koumor ekkán, ekkán koumor honó hoda mane faida óiye de endilla ekkán ham tuáñra no goró. Toi ar koume dekíyo ar tuáñra faida goijjó no goré. Tolla koume tuáñrattún sare mane tuáñrar RSO hoódde íbattún ador muhábbot koumottún homi giyói. RSO hoódde manúic inottún koumor dilor mazé ador muhábbot hoóde inne bilkul nái. Kessú maincé tuáñrar aijjó foijjonto sáñder, ín golot maincé, tuáñrar maincé sáñder de. Buijjó niya? Noóile tuáñrare házina bina koume zeñça furin maredde añára social media duara dekí farir, ar sare kemor report, kemor report, héndilla Rohingya koumor report mutafe añára zani farir de, tuáñrare koume zeñça furile, zeñça furin lile mara tuáñra mara di hán. Toi tolla hoódde bazi ókkol, meherbani gorí ar onora hínor ekka ukka ar báfa sinta no gorí, acá ekka ekka, ite loi dibo, ite loi dibo, añára koumor mane dec cánti óile sare, añára dec faile moto sare, añára ekko mane uggwá Rohingyar army boni faijjum, forana boni faijjum, dosana boni faijjum, e acá loi táko de óile bilkul híyan golot óibo. Dec hoóriyan mariyaré moriyaré luwa foré, buijjó né báiyain? Toi mariyaré moriyaré luwa foré, kún diya foré, ar ziyán dec, tuáñr dec, bidini ókkol loi félai, Yuhudi Nasara ókkol loi félai, inottún tuáñttú wafes loito mone hoó de óile, duibar hásil goitto mone hoó de óile tuáñttún mukabela hámaka gora foribó. Tolla hoódde báiyain, zibá gorónor bútore Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibá loiyaré tuáñra miliyaré ham gorí no faro de óile tuáñra, ó lekin ek báiye ek báiye ducmon no buziyaré, nizor hókolla azadilla, ek báiye ek dhákottú ek dhákottú goríyaré sare, zibá Mog terrorist asé, main ducmon zibá asé, ibár loiyaré mukabela goríbolla bóliyaré onoráre hoó zar. Báiyain, ar cómor intezar no goijjó na bazi ókkol, buijjó né? Onorá zodi cómor intezar goró de óile, í cómoi ó lekin aibó de no, ó bazi, cómoi zargói de, zargói de, cómoi ar no aibó. E cómoi ar no aibó, cómoi thaim giyói de, mane thaim giyói, ar thaim sade, mane thaim no aibó, thaim giyói de, buijjó né báiyain? Thaim no aibó ar thaim ibár mazé zodi onorá honó hotá gorí di no faro de óile, gorí no faro de óile, tuáñrattún Arkan azottún hári giyói de mone goijjó, ki hoó, tuáñrattún zodi sóiyi koumor azadilla ham gora foré de óile, sóiyi Arkanor zobin lage de óile, sóiyi mai, Rohingyar maar fuain ói de óile, bafor fuain ói de óile, tuáñrattún ARSA hoódde tonzim ibár loi miliyaré ham goró. Endilla oinno oinno tonzim zedún asó, beggún miliyaré Arkanor zobinor azadilla bóliyaré mehénot goríba bóliyaré acá gorí mor. Acá gorí onora beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum.